Ӗнер Раҫҫейре тата чикӗ леш енче йӑлана кӗнӗ географи диктанчӗ иртрӗ. Пиллӗкмӗш хут йӗркеленӗ акцие Чӑваш Ен те хапӑл туса хутшӑнчӗ. Пирӗн республикӑра географи пӗлӗвне тӗрӗслекенсем валли 21 лапам ӗҫлерӗ. Вӗсенчен чи пысӑкки те йышлӑ ҫынна пухаканни Чӑваш патшалӑх университечӗ пулчӗ. Географи объекчӗсене пӗлни тата карттӑна пуҫра тытма пултарни. Шӑпах ҫакӑ диктанта 100 паллӑх ҫырма пулӑшать те. Кӑҫалхи акцие хутшӑнса пӗлӳ шайне тӗрӗслес текенсем йышлӑн пулчӗҫ. Ачасем те, ҫамрӑксем те, аслӑ ӑрури ҫынсем те туслӑн парта хушшине ларса географие мӗнлерех пӗлнине кӑтартса пачӗҫ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче диктанта 530 яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Кунта вӗсем валли ҫичӗ аудитори йӗркеленӗ. Ытти районсене те килчӗҫ, аякри районсенчен ҫитрӗҫ, Патӑрьел районӗнчен ҫитрӗҫ, Ибреси районӗнчен, Новочурашевский шкул тетпӗр ӗнтӗ, 21 ача таранччен ҫитрӗҫ вӗсем кунта. Диктант ыйтӑвӗсене икӗ пая уйӑрнӑ. Пӗрремӗшӗнче 10 ыйту. Вӗсене пурте пӗлекен географи факчӗсемпе ҫыхӑнтарнӑ. Иккӗмӗшӗнче вара 30 ыйту. Ку пая пурнӑҫлама ҫыхӑнуллӑ шухӑшлав, эрудици кирлӗ. Кашни ыйту хӑйне майлӑ кӑсӑклӑ. Эпӗ ҫак диктантра пӗрремӗш хут хутшӑнтӑм. Маншӑн заданисем питӗ интереслӗ пулчӗҫ. Ҫӑмӑл заданисем те пур, йывӑррисем те пур. Тепӗр ҫул та эп хутшӑнасшӑн. Нумайӑшӗ ҫак диктанта пӗрремӗш хут хутшӑнмасть ӗнтӗ. Акӑ Шупашкарти 38-мӗш шкулта вӗренекенсем кашни ҫулах тӗрӗслеҫҫӗ хӑйсен пӗлӳне. Вӗсен кӑтартӑвӗсем яланах 90 паллӑран пысӑкрах. Кӑҫал вара вӗсем 100 паллӑ пухма ӗмӗтленеҫҫӗ. Кашни ҫул килетпӗр, 4-5 ача кунта килет, пӗрле килетпӗр. Питӗ савӑнатпӑр, хамӑра хамӑр мӗнле пӗлнине пӗлсе ӗнтӗ. Вӑл хавхалантарать ачасене те, пурне те Раҫҫей ҫӗршывне лайӑхрах пӗлме, патриотсем пулма ман шутпала питӗ пулӑшать, питӗ лайӑх ӗҫ. Диктант ҫырнӑ кашни ҫынна хутшӑннине ӗнентерекен сертификат парса чысларӗҫ. Кӑтартусем вара чӳк уйӑхӗн 29-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ.